papa. Hoy les traigo algo muy fácil de hacer y simple, además que les gusta a todos, una tortilla de papa en la versión de microondas. Va a ser algo diferente, así que vamos a arrancar. Lo primero que tengo, yo acá corté un cuarto de cebolla blanca, un cuarto de cebolla morada y ají rojo o verde. Esto lo vamos a cocinar al microondas en un recipiente con tapa, y si no tienen lo pueden hacer en un bowl con un papel film. Lo ponen ahí adentro con una cucharada sopera de aceite y lo dejan 3 minutos hasta que les quede de esta manera, todo bien transparente y tiernito. Por otro lado, lavamos y pelamos 3 papas medianas, blancas, y la cortamos en cubitos de este tamaño, que no sean ni muy grandes ni muy chiquitos. Lo ponemos en un recipiente para microondas con tapa, sin nada más que con un poquito de sal. No le ponemos aceite, no hace falta agua, nada. El mismo vapor lo va a ir cocinando. Lo tapamos y lo ponemos a potencia máxima del microondas por 8 a 10 minutos. Cuando se cumple el tiempo lo vamos a retirar con mucho cuidado porque junta bastante vapor y el vapor nos puede quemar, así que siempre vamos a abrir o a sacarle el papel film, lo que ustedes usen, de afuera hacia adentro, que va a salir muchísimo vapor. Y para probar el punto de la papa, con un cuchillo vamos a agarrar alguna de las que sean más grandecitas y la vamos a atravesar para mostrar que ya está. Una vez que ya tenemos esto así, vamos a hacer todo dentro del mismo molde, un poquito más de sal, porque por ahí se barrió bastante la sal cuando cocinamos. Yo siempre pongo una pizca de queso rallado para que tenga un saborcito diferente. Vamos a poner pimienta, esto es a gusto, también le pueden poner unas moscadas si les gusta. Y le vamos a incorporar lo que ya habíamos hecho, que era la cebolla y el ají rehogado. Vamos a integrarlo bien antes de ponerle los huevos. Y ahora vamos a incorporar huevos, 3 huevos. Lo mezclamos bien nuevamente. Y ahora para cocinarlo, yo tengo un molde de estos que son aptos a microondas, que son como de telgopor, que le vamos a poner un poco de rocío vegetal o con un papel, como decimos siempre, un poquito de aceite en la base, bastante. Y vamos a incorporar la preparación. Si no tienen de estos, que se pueden igual comprar en cualquier papelera, usan un molde que ustedes tengan o incluso uno así mismo, pero van a acomodar la papa para que tenga la forma de la tortilla. Y ahora lo vamos a poner entre 5 y 8 minutos dentro del microondas. Vamos a correr esto por acá, así se ve bien. Lo retiramos y vamos a pasar a desmoldar. Yo tengo un plato más o menos de este tamaño, o si tienen una fuente. Y queda la tortilla de papa lista. Y espero que también lo puedan hacer en casa.